Sally Holland ydw i, a fi'r athro Gwaith Cymdeithasol yma yn Prifysgol Caerdydd. Felly dwi'n gwneud ymchwil yma yn Gwaith Cymdeithasol a dwi'n dysgu hefyd ar y cwrs. Ac ar y cwrs dwi'n dysgu hawliau dynol yn Gwaith Cymdeithasol ac hefyd sut i gweithio mewn sefydliadau. Mae gwaith cymdeithasol yn bwysig iawn heddiw. Mae gweithwyr cymdeithasol yn gweithio gyda pobl o bob oedran i fod yn ddiogel yn eu tŷ ac hefyd i fyw bywydau llawn. Felly ar hyn o bryd dwi'n gwneud ymchwil ar y pilot income sylfaenol ar gyfer pobl ifanc sydd wedi gadael gofal. So maen nhw'n cael income pob mis gan y Llywodraeth a dwi'n ymchwil pa effaith mae'n cael ar eu bywydau.